Πόσα δεν θέλει κανένας. Γεια σας, καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε στο A2THEPSHOW. Είμαι εδώ ο Θωμάς, με τον φίλο μου τον Στέφανο και τον φίλο μου τον Πέτρο. Αν είσαστε new to the channel, κάνετε ένα like, subscribe, just share across all your social media platforms. Παιδιά, πριν να αρκέψουμε, δεν ξέρω αν είδατε τα νέα για έναν μποχτάρι που έπαιζε στην Ομόνοια και πεθάνε. Ναι. Ναι, τούτος ελόγευκα μαζί του. Εντάξει, I'm not going to get into it. It didn't work out great. Επειδή είχαν ένα μαγαζί μέσα στην κοντά μας την αγορά. Εντάξει, as a person, he was a nice person. Και θέλω να πω rest in peace. Και να πω συμπιτίας for his family and stuff. Είναι κρίμα, because it came out of nowhere, basically. So, it just shows you how life is fragile, που λέμε. So yeah, let's just wanted to say that because in Grima, because he managed ο παπάς του ήταν from England, seeing him, having a holiday, και πάτε έτσι ο άνθρωπος, so it's fucking weird, really scary. Κρίμα ρε φίλε, και παίζει ρόλο ποια ομάδα ήταν, ένα 37 χρονών κοπελούι, είχε πολλά χρόνια μπροστά του κόμμα, κρίμα στην οικογένεια. Και ακόμα έπαιζε για τη χώρα του. Well, his family's country is one of the Caribbean nations. Δεν θυμάμαι ποια ήταν. But yeah. Rest in peace ρε φίλε και μακάρι να παλύνει τον πόνο των δικών του. Να μου να πούμε ένα. Yeah. So young. But you know what's weird? Ήταν ποχτάρις και εκείνος και χτες, Jesus Christ, και ο Fabiano. Jesus Christ ρε. Φίλε, όταν λαλούμε ότι ο Φαμπιάνο είναι ο καλύτερος πορτάρης που πέρασε ποτέ που είναι Κύπρο, δεν έχει κανένα. Δεν πελάρες που λαλούμε. Δεν πελάρες. Όχι. Δεδομένο. Like, να σου πω κάτι, ήταν νομίζω πριν να παίξουμε την Buffalo in the second game of the Europa Conference League και μπήκα λίγο πας στο No Choftes on the members page. And I think you were there, Stefano. I think Jason got involved as well from Green Bulls. We're going to see how important Fabiano is when he goes. So yeah, it's big difference. Big difference. It makes a big difference in the team, even now. It just makes you, even as a fan, όταν δεις το όνομα του on the pitch or on the team sheet, that is, you know what, I'm very confident, like, he's going to be okay, you know? Yeah. Φίλε, ο Φαμπιάνο είναι ένας τερματοφύλακας πολλά ψηλού επίπεδου, είναι για την Κύπρο, μπορεί να παίξει άνετα πιο ψηλά. Είμαστε τυχεροί που τον έχουμε και είμαστε τυχεροί που ήρθε σε εμάς, κατά τύχη που λαλούμε. Όσο ευχαριστώ να πούμε είναι λίγο. Δεν ξέρω, ένα στεναχωρηθώ πάρα πολλά που να σταματήσει ένα-δυο χρόνια, ποιος ξέρει ακόμα, όσο θέλει εκείνος. Όπως στεναχωρήθηκα που σταμάτησε ο Ράφμαν και ο Καϊάφας και ο Ασίς, που για μένα ήταν legends. Έτσι να στεναχωρηθώ και για τον Φαμπιάνο. Μακάρι μίλα το 5 χρόνια. Αν μπορεί, γιατί όχι. Μπορτάρεις. Why not? Μπορτάρεις. Ειδικά εκείνη τη φάση στο 93 ρε παιδιά, έτσι απόκρουση δεν ξαναείδα. Και το πέναντι, ούλα. Το πέναντι, εντάξει, είναι κάτι δεδομένο για μας ότι να το πιάει ο Φάμπιανο. Όπως είπε και ο Στέλεψες, είναι 50-50. Αν ήταν άλλος πορτάρης θα ήταν 80-20 ή 70-30. Με τον Φαμπιάνο πάντα 50-50. Αλλά εκείνη η απόκρουση συγκεκριμένη με τόσους πολλούς παίχτες, δηλαδή, και μόνο ότι
έκαμε το shoot. Τόσοι πολλοί παίχτες εμπλεκόμενοι που δεν ξέρεις ποιο πόη είναι την κλωτσίσει. Και να κάνει την απόκρουση και να τη βγάλει που πάνω. Και τα reactions. Έτσι πορτάρει δεν βλέπεις. Έτσι εύκολα. Ήταν για μένα, Πέτρο, πατσίνη φάση που λαλείς, πας στο τέλος, που μας επιέζαν. Θυμούμε και το goal line clearance του Τιουγκού ακόμα. Δηλαδή, ήταν πικ. Όχι, ήταν πας στο τέλος, ήταν πριν και ο Τιουγκού, sorry. Ναι, κάπου στο 75-80 νομίζω, κάπου είναι η φάση. Yeah. Εντάξει, δεν ξέρω πόσο δίσον και το καλύτερο παιχνίδι. Αλλά και το goal line clearance που έκαμε, ήταν, δηλαδή, yeah, you didn't have a good game, αλλά που είναι άλλοι, εφάνηκες και αμέσως σαν defender, τουλάχιστον. Έκαμε more good, και αμέσως. That would be remembered. Αλλά και ο Fabiano, ρε φίλε, wow, like, yeah. Defensively, I think we were solid. The team was solid. Φίλε, αν το πιάμε που την αρκεί. Ναι. Άρκεψε ρε Τόμ, η Στέφανα, όποιος θέλει. Πώς είδατε το παιχνίδι, ποιος εξεχωρίζεται, τι εξεχωρίζεται, αν τα πιάμε όλα από την αρκή. That's easy there. Obviously, man of the match is our MVP and our Fabiano. Easy. And να σου πω ρε παιδιά, like the thing that makes me annoyed, εντάξει είμαι χαρούμενος που πιάμε την νίκη, αλλά ακόμα σκέφτεσαι γιατί δεν το δείχνετε το πάθος in other games. Και τώρα σκέφτομαι τάχα, what are we going to see against Apoel? We're going to lose. Huh? We're going to lose. We're going to lose, exactly. Most probably. Most probably. Yeah. Εντάξει, I mean, I think Luizo, that goal was fantastic. That was fantastic. Yeah. Or Gito Semedo, like it was a nice finish. Allah, this is the problem with these players. Like they don't finish enough chances. Or Jovetic at the end, I wish he just put his foot for it. But I don't know, Gami place in the corner, and Daxi was unlucky. Allah, with his quality, he should be scoring that, in my opinion. In the Gada, and actually, like, I'm not skeptical. When he got sent off, Anastasio, I thought, Galare, this game you're going to show this much passion. I wish you showed more passion in Bafo a few weeks ago, or even in the Bolatima, where we could have still catched up to them or something. Anyway, yeah, more passion against Abuel when he started hugging their manager. Like, I'm just annoyed because bosses for this Toiba, man, like, they can do some good performances like this, and then next week they'll do something bad. So I don't think it changes anything, to be honest. I think in terms of outfield player, probably or Luis, who I really enjoyed watching. Joe, obviously Fabiano is the MVP. I mean, I don't know what else to say, to be honest. Go on, Stefano or Petro. Stefanos. Yeah, I agree. Ήταν MVP σίγουρα, Τσίνος. Θα το πιάμε που το πρώτο ημίχρονο ήταν 11 και ένα περίπου ίδια με το προηγούμενο παιχνίδι. Έβαλε Σίμιτς μες στην ομάδα που μπορώ να σου πω ότι χρειάζεται για το παιχνίδι και είναι πολλά καλό παιχνίδι ο ίδιος. Fullbacks ήταν ένα περίπου ίδιοι που χωρούσαμε τα προηγούμενα παιχνίδια. Yeah, we started off very good. Βάλαμε τον γκολ με τον Σεμέτο. Πέσαμε καλά, εντύπως ότι απλά δεν έκαναν τίποτε και βρέθηκε την ευκαιρία και βάλαμε το. Ήταν καλή η ομάδα. Δηλαδή, collectively ήταν στάθηκε στο γήπεδο. Με τον που λαλούμε, εντάξει. Την φορά ήταν για μένα. Αλλά η μαλακία ήταν ότι φάμε τον γκολ, ενώ βάλαμε γκολ και στραφάμε τον. Ήταν ωραίο γκολ, δεν μπορώ να πω. Το γκολ που φάμε είναι... Ήταν και πρώτη φορά που μας βάλει έτσι τέρμα. Ο Μάια Μπέλα. Ας πούμε στο Super Cup, το βάλε μας έτσι γκολ. So, πέρσι. So, yeah, man, first half, can't complain. Ξεκινά το δεύτερο ημίχρονο, ολόισα.
Δεν πρόλαβα καν να δω τον κόλλο, ήμουν toilet. Και φωνάζει η μάνα μου, έβαλαμε τέρμα. Όσο έβαλαμε τέρμα τσιγλιόρα. Holy shit, λάλο. Yeah, man, I mean, έχασαμε και άλλες ευκαιρίες μετά, που τον κόλλο, αλλά όπως είπα πριν, defensively, solid, κρατηθήκαμε καλά, κρατήσαμε καλά τις γραμμές μας. Είναι πως ότι βοηθήκαμε με τα σωστά, τα βασικά. Είχαμε και έναν πορτάρι που έσωσε μας και έκαμε την μαλακία με το πέναλτι που, εντάξει. Άτυχον αλλά που είναι άλλη πέναλτι, επειδή ήταν φανερό ότι έτυχε της. Μόλις φερινό, ο κουτσούλος, δεν ξέρω what you think about that. Και παραλέω να υπάρχουμε πάλι. Δηλαδή, και που χάθηκε το πέναλτι του Άρη, παραλέω να υπάρχουμε πάλι. Ήσουν φορές που κάναμε κάποιες κέλτες. Έκαμε μια κέλτα ότι ουγκού, μια φάση. So, I mean, yeah, the safe, δηλαδή είναι the safe, what really, δηλαδή έκαμε decide το παιχνίδι και είδες ότι είναι το performance, εδώ και μας τη νίκη. So, that's the thing. Είναι η μαλακία που με εκνευρίζει και εμένα που πέντε ο Τόμ. Αν έπαιζαμε έτσι κάθε μάτς, να ήμασταν πρώτοι. Αλλά ξέρουμε ότι που είναι αγωνιστική, μπορούμε να δούμε έναν περίπου τα ίδια που είχαμε με τον Απόλλωνα. Και μην πάω. Look, I cannot complain. We've won. That's the main thing. We beat a very good team. Yeah, I mean, πάλι, είναι πως ότι καλύφθηκε κάτι, ας πούμε, τα προβλήματα ή τίποτε. Απλά είναι καλά να πιάσεις μια νίκη έτσι μαζί με εκείνα που έχουμε εμείς, τα παράπονα μας και να που γεννήσει και δεν ξέρω εγώ που λαλούσαμε τόσων καιρών, να πιάσεις μια νίκη σαν τούτη και δεν ξέρεις βάσο ότι confidence να δέρεις στο επόμενο παιχνίδι. Ασχέτως αν δεν πιστεύω εμείς τόσο πολλά το ότι να δέρουμε, I don't think either, but you never know με τούτους. I know. You never know. Yeah. Όπως σας είπα την προηγούμενη εβδομάδα να δέρουμε τον Άρη. I said we're gonna lose. I'm gonna lose. Τώρα λόγω που είναι λύση. Και επειδή έτυχε, έβλεπα και τις δυο τις μαπές. Εντάξει, πριν αρκέψει η Ομόνια, έπαιζε το Αποέλ για το πρώτο ημίχρονο ούλο. Άρεσε μου, παίζαν πολλά ωραία. Ούτε μια φάση δεν έκανε η Πάφος, ρε κοπελιά. Ούτε και μία. Καλησπέρα, Ανδρέα. Καλησπέρα, guys. Οι γενικές γραμμές δεν ήμασταν καλοί. Πολλές λαθασμένες παλιές και η άμυνα έδειχνε αστικής και πανικοβλημένη. Thanks God we have Fabi, Moga. Thanks God, Andrikon, we have Fabi. Τώρα, συνεχίζω που έλεγα, είναι εύκολο να μην αφήγει στην πρωτοπόρο ομάδα προαθλήματος να κάνει φάση. Και είμαστε ευτυχώς που νικήσαμε, γιατί με ενδεχόμενες απώλειες η διαφορά θα ήταν 6 ή 7 και πάει μετά από την άλλη αγωνιστική και μειώνονται στους 4 ή στους 5 η διαφορά. Είμαστε ευτυχώς που νικήσαμε και έμεινε στους 9 η διαφορά, γιατί έχεις κάποια περιθώρια για απώλειες. Ναι. Και με ισοπαλία Ιώνα με happy, αλλά με τα performance που βλέπω που κάνουν εκείνοι τα τελευταία παιχνίδια και άσχετο αν δεν δέρνουν οι ΟΗ, χτες εδέρασε δίκαια, με τα performance που βλέπω τις δύο ομάδες, εγώ προβλέπω και μακάρι να βγω ψευτής, και όχι κανένα που θέλει να χάσει, εγώ νομίζω να χάσουν τα λεφτά. Μακάρι να βγω ψεύτης. Γιατί, όπως είπαμε, τούτη η ομάδα είναι σταθερή. Μια έτσι, μια άλλος πώς. Μια έτσι, μια άλλος πώς. Ένα λεπτό. Ακούετε κάτι scratching sound? Ναι, ναι. Δεν ξέρω. Μπορεί να είναι το... Όταν μιλάς εσύ, ρε Πέτρο, ακούω κάτι scratching. Δεν ξέρω αν είναι microphone. Your headset. Τώρα ακούτε τίποτε? No, it's okay.
Carry on talking. Τι θα δούμε. Anyway. Με τα performance που βλέπω, ρε φίλε, κάθε την ομάδα μας που είναι ασταθή, δεν είμαι αισιοδόξος για την άλλη εβδομάδα. Εντάξει, μακάρι αυκοψεύτης, αλλά πάντα παθαίνουμε και το κόμπλεξ όταν παίζουμε εναντίον του ΑΠΟΕΛ. Πάντα. Θρυλοφόβια που λαλούμε κάθε φορά. Μακάρι ρε φίλε αυκοψεύτης, εγώ θέλω να νικήσουμε, έστω και η ισοπαλία να μείνουν η διαφορά στους 9, γιατί αν πιάμε νίκη ή ισοπαλία, για μένα είναι σχεδόν εξασφαλισμένη η τετάρτη θέση. For me. Αν χάσουμε, νικήσει το ΑΠΟΕΛ και ο Απολλώνας, εγγυηθήκαμε στα πόθηκια μας. Yeah. Και τα πράγματα θα είναι δύσκολα. Τουλάχιστον αν θα χάσω, να χάσω τουλάχιστον προσπαθώντας. Όχι με κατεβασμένα σέρκα όπως κάνουμε πάντα. Yeah. Listen, it's not beyond the realms of possibility να τελειώσουμε πέμπτο-ευτή. Και τίποτε. No, not at all. No. Αλλά εγώ τον που σας είπα, μετά το παιχνίδι με τον Απολλώνα, I don't think we will go through the whole playoffs ούλων ήττες και ισοβαλίες. Να δέρουμε κάποια παιχνίδια. But that's not good enough. Still, like, πρέπει να δέρνουν ούλα. Που στη στιγμή που στη ομονία πρέπει να σε τζάμε που είσαι. Που τη στιγμή. Αλλά δυστυχώς είσαι τζάμε. So, make the best you can. Τουλάχιστον. Να με βρεθείς σε μια θέση που θέλεις να είσαι. Το τέλος. Και να πέσεις πιο κάτω από εκείνους που θα σιωτρείς. Κατά όλη τη χρονιά. It's unacceptable. Και ακέρωτη, και απεργίες, και βούλα. Και πάλι, και πήγανε χτες, και κάμα αυτό που κάναν, ναι ρε φίλε. Μες στην Πάφο, με την πρωτοπόρο, την πρώτη καλύτερη επίθεση του πρωταθλήματος, και να μην τους απειλήσουν. Και λέω εγώ, η Πάφος δεν μπορεί να απειλήσει το ΑΠΟΕΛ. Εμείς να εξορτώσουμε. That's my question. Αν θα εξορτώσουν, να φάει γκολ πριν το μικρό. Δεν ξέρω. Δεν παίζει ρόλο αν είναι πριν το μήχρονο ή όχι. Το θέμα είναι ότι τις ευκαιρίες που να βρούμε πρέπει να τις εκμεταλλευτούμε. Σαν ευκαιρίες που χάσει ο Γιώβετιτς, ξέρω την προηγούμενη εβδομάδα ο Λοΐζου με τον Απόλλωνα, αν τις έβρουμε την άλλη την Κυριακή πρέπει να τα βάλουμε γιατί να δεχτούμε πίεση. Γιατί για λόγους τα παιχνίδια μαζί μας είναι σαν τελικός Champions League. Εκείνο, δεν ξέρω για Παιδιά, if I said to you τώρα, pick a position μες στην ομάδα, εν μπορεί να αλλάξετε πολλά, which position would you change the most τώρα for next season? Next season? Yeah. Because I was thinking about this yesterday. What do you mean, in the team? Yeah. Ποια εντεκάδα θα εφαρμόζεται στο παιχνίδι του ΑΠΟΕΛ και γιατί? Ωραίο. Για μένα, I'm going to give you an example. Σκέφτηκα το χτες, because we were talking during the game και λάλλον ο Στέφανος τάχα για όνομα του Θεού, τους ο Χαμάς και ο Διούγκου και it's them, it's the fullbacks. That's one position I would change straight away. Και δεν ξέρω... Αυτό κάνουμε keep sell. Πρέπει να κάνουμε keep sell με το στέλ το προηγούμενο pot. No, but that's what, yeah, but I'm only saying one position. I'm putting that Alexa there, only know that. Yeah, that's what I'm saying, Stefan. Yeah, it is an issue. It's a big issue. To me, it's a big issue. Ginny Bassa programming on the uncle and he gave it straight to them. I was like, what the fuck, man? Jesus Christ. Εντάξει, λίγο. Mistakes να γίνουν. Να γίνουν. Απλώς πρέπει να αποφεύγονται τα εύκολα λάθη. Να πάω στην ερώτηση του φίλου. Και αν σκέφτομαι τώρα, Φαμπιάνο ή ο Ζόχο.
Εγώ, Φάμπι, Κουλιμπαλί Τσίμιτς. Το Τσίμιτς θα τον άφηνα. Γιατί άρεσε μου πάρα πολλά. Καντ, άρεσε μου πολλά. Θέλεις τον για το μάτσο. Θα άλλαζα τον μπακ μας. Θα βάλαν Κίτσο και Μαζούρα. Κυριακίδη. Μετά. Θα έπαιζα τους τρεις στο κέντρο το ίδιο. Okay. Θα έπαιζα και τον Κούσουρο και τον Μάριτς και τον Ερλαμπίτς. Γιατί και ο Τάρκατζ είχε ένα εξάρι καθαρό αίμο. Ήταν καλό. Αλλά θα βάλα τον... Εν ξέρω, θα βάλα και σε Μέδο και Λοΐζου. Αλλά σκέφτομαι τώρα για την επίθεση. Θέλω και τον Στεπίσκι μέσα, αλλά θέλω και τον Γιώβετιτς. Αν θα βάλα Γιώβετιτς, πρέπει να φύγω ένα από τους τρεις στο κέντρο, για να παίξει ο Γιώβετιτς δεκάρι. Τους βάλεις τους σκιόμες. Μα πρέπει να φύγεις ένα από τους τρεις. Ναι. Σε θα προτιμάς Μάριτς, Ράκοβιτς, Ιώβε, Στεπίσκι μπροστά, είτε Αλιούμι, Λοΐζου, και με το ξέρω εγώ, στα φτερά. Θα προτιμούσα τον Κούσουλο. Αντί τον Ράκοβιτς ή τον Μάριτς. Ο Μάριτς εννοείται μέσα, χωρίς συζήτηση. Το συζητώ. So you put Kusu? So you would rather put Kusu? Ο λόγος που θέλω τον Κούσουλο ότι είναι πιο δυνατός παίχτης, σώμα με σώμα. Και έναν παίχτη δυνατό, σώμα με σώμα, χρειάζεσαι τον σε έτσι παιχνίδια. Τώρα αν τις τρώεις και θέλει να βγεις ο μπρος, σίγουρα θα τον εύκολα και θα βάλω Ράκοβιτς μέσα. Αλλά θα τον άρκευκα τον Κούσουλο λόγω ότι είναι πολλά καλό σώμα με σώμα. Και θα βάλα, ναι, και τον Γιώβιτς τον μπρος πάλι, αλλά καταστρέφεις τον Τζαμέ τη θέση του ανθρώπου δεκάρι. Wasn't that bad, actually. Yesterday, Εν ήταν bad, αλλά εντάξει, ξέρουμε τη θέση του είναι το δεκάρι. Το τσέρευε false 9. False 9. Γαμώ τον Παπασταύρο, είπαμε σήμερα. Παναγία μου. Τώρα ξεκίνησαμε. Σπάρκωσες τον Παπασταύρο, ρε. You need character in this game, and Kuzu doesn't have it. Now, support, I don't know about character. Εμένα είναι το mobility του. So, like, εγώ, όπως είπε ο Stefanos, I would play Maric, Rakovic, μπροστά τους ο Jovetic και ο Stepinski μπροστά. Σε μένα ο Λουίζου, why change it? The defense, Guys, να ξεβαλώ τα headset και πέτε μου αν ακούετε ακόμα κάνει πρόβλημα. Okay. Πού είναι η τρύπα? Η τρύπα. Τώρα πώς ακούμε? Τώρα είναι ok. Is it right? Yeah. Continue και να σου πούμε. Yeah. Μιλάτε εσείς. Τώρα ακούτε. Ακούετε πάλι? The microphone part. Μπορεί να αγγίσει τις πανέλας σου. Ράτσα μου μέσα. Μετοχή, ναι, 100%. Άνετα είμαστε ευχαριστημένοι με το χ την Κυριακή. Μην ισχύει διαφορά στους 9. Ναι. Ή εκτός ρε κοπελιά δεν παίξει ο Κούσουλος, θα ήθελα το Χάμπο ρε κοπελιά. Μαζί με τον Εράκο της ομάδας. Και εκείνο είναι άνθρωπος με μαχητικότητα. So where's your creativity coming from there? Το Χάμπο, το Rakovic? Ο Ράκοβιτς, ναι. Okay. He's more creative than Maritz and Χάμπο ο Κούσουλο. Yeah.
Mind you, in Grima φέτος, για τον Hambo and Grima, we haven't seen him play that much this year when you think about it. Not really. Όπως θέλω να πάω πίσω στο παιχνίδι, να πω κάτι που σας είπα και στα μηνύματα που ότι σε μια φάση θα ήθελα μέσα να αλλάξουμε τα back μας. Γιατί τα back, όταν παίζεις με τις ομάδες, το τρέξιμο και που κάνουν είναι πάρα πολύ. Και το λάθος που κάνει ο Διονγκού μπορεί να ήταν και λάθος που την κούραση. Γιατί είναι εύκολο πάνω κάτω, γιατί οι παίχτες του Άρη εγλίωροι. Δεν είναι αργοί οι παίχτες. Γιατί πρέπει να είσαι και concentrate στην άμυνα και να βουράσουν μπρος και να έρχεσαι πίσω να μαρκάρεις κάθε λίγο. Γι' αυτό σε μια φάση που έστειλα μήνυμα στο 65-70 πρέπει να αλλάξω τα back μας. Γιατί ο Άρης είναι από τα πλάγια που παίζει παραπάνω. Να βάλεις τον Κίτσο τον Μασούρα ξεκούραστη, πιο δυνατή και πιο γλυωρή. Έβαλε τον Μασούρα, έβαλε τον Winger. Μπορεί με ποια λογική δεν ξέρω, αλλά τέλος πάντων. Και ύστερα είπα σας, αφού άρκευκε ο Άρης και πίεζε μας έκλεισε μας πίσω, είπα σας, για μένα πρέπει να βγει ο Ιωβετίτς να μπει ο Αλιούμ, αφού να παίξουμε αντιπιθέσεις. Το Αλιούμ είναι γλίωρος, να τσούκα τη μάπα μπρος, γιατί βουρήσει, ο Ιωβετίτς δεν μπορεί. Αλλά τέλος πάντων, τέλος καλό, όλα καλά. Ήταν παλικαρίσια νίκη, όχι καμιά εμφάνιση, wow, επαλέψαν το και είμαστε ευχαριστημένοι. Δεν ξέρω αν έχουμε καμιά απουσία για την Κυριακή. Ο προπονητής. Ναι, και πως είναι και κάνεις τίποτε. Εν τω μεταξύ, η κότσινη που φάει ήταν άδικη. Ναι, ρε ούτε ο παιδί, προπονητής να δείξει. Το πολύ πρέπει να φάει κίτρινη, η κότσινη ήταν άδικη. δεν καταλάβεις πως είναι κότσινη. Ένα λεπτό να σας ρωτήσω. Το τέρμα που ακυρώθηκε, ναι. Πού λαλείς. Ρε παιδί, come on man. What are we doing? Αλλά πρόσεξε, είναι ο παίχτης της Πάφου που κούντισε τον Κούσουλο και όχι μπας στον πορτάρι τους. Ποιος θα κλειφτεί με τον... Σαμίου. What? Σίμω. Σάμιου. Πού Σάμιου. Ποιος είναι ο Τόνι μου ρε. Πες μας. Κάτι, εν το είδα όλο το νότσο αυτές εχθές, αλλά κάτι έγραψε ο Θάσος. Τα είχα έπιαν το monitor or the iPad or something και φώναζε τον Αναστασίου and they sent him off or something. Κάτι έτσι. Because έκαμε ο ίδιο και ο Μωρίνιο και έτσι το γάμασαν, they sent him off, ο coach. Α, coach του Αποέλ. Ποιος εκλεφτεί μαζί του τώρα. Α, του βάλαμε τον Κολυμπαλί. Όχι, εντάξει, θα να κάνουμε έναν κελίξιο και φυλάκια. Α, του πέρσουν του Κολυμπαλί και το Σεμέδο. Να τον κάνουν σάντουιτς. Oh boy. Θέλω να μου σχολιάσετε και τα παιδιά που μας ακούν αν θέλουν την παρουσία του Σίμιτς. I think he's doing well. Like, since he's been at the club, he's played a lot more time than Ingebrigtsen Ebexen. He hasn't played anything, right? Who's that? Exactly. Good. Exactly. Dulos is getting chances. I think he's doing well, Petro. I think just keep Lobos as well. Why change it? And let's be honest, Lobos Stefanos that had the goal to Ari. It was a rocket blow. It was a really good finish. That's boys now come. This is from before it gets to that point. Unless you've already, you can't stop some goals. Yeah. So Ebex has in Galactes, them two together. Just carry it on. I still not Ebex was in Mazi because Jalom Koulibaly is always the one who's always there. Banda Eshidon Halanda, Banda Eshidon Banayodun, to Simic Dora. Bosses for his now laxis. Galitana offices Leo just to get some chemistry together. And I've seen how they play with each other. Tommy, στις αρχές πάντως αν
να φύγουμε Κουλιμπαλί, Σίμιτ, στο Τσαβάνι είναι η πέμπτη θέση, μέτρη. Τώρα ο φίλος μου Αλφα θα μην ξέρω το όνομα του. Έχουμε καλύτερους για φέτος. Μάλλον λεπτό. Εντάξει, οκ, Κουλιμπαλί έχει κέντες. There's a lot of experience. Ναι, σίγουρα. Φίλε, αν ήταν ο Ελάντερ, σίγουρα θα ήθελα τον Ελάντερ. Και εξήγησα το πολλές φορές γιατί. Γιατί είναι πολλά ψηλός, πολλά δυνατός και έχει πολύ νου. Ο Παναγιώτη την προηγούμενη εβδομάδα και όσον το Ρεγκαράι έκαμε του πολύ μπουλικ. Πάρα πολύ. Γιατί πρέπει να πήγαινες ο Παναγιώτη και χώρε εφιάλτες. Όσο δεν Ρεγκαράι, καλά, εντάξει. Για του χρόνου. Για χρόνου, αυτό το Μαγκουάιρ, ξέρω εγώ. Όχι. Να μου στείλε ο Στέφανος εν Τζίνο να πιάμε. Σε πρωί. Ναι, σιγά. Pana needs 10k of muscle. Ναι ρε, είπα το πολλές φορές, ότι μαχητικός, εντύμιος, το κοπελούι προσπαθεί. Εγώ να αφήσω 45 του παίζει. Τώρα ρε να φέρουμε και τον Μίτσιγκα και τον Ιωακίμ ρε. What the fuck. Όσο και να αγαπούμε τον Παναγιώτη, την δικό μας παιδί, και αγαπούμε τον, ποτέ δεν δημιούργησε προβλήμα, ποτέ δεν είπε τίποτε και πάντα προσπαθεί, αλλά θέλει, όπως είπε και ο φίλος, πρέπει να βάλει μάσολ. Γιατί οι επιθετικοί στην Κύπρο οι παραπάνω είναι monsters, ψηλοί, δυνατοί, παίζουν με ράχη. Και ο Παναγιώτης δεν μπορεί. Δεν μπορεί. Θα προτιμώ τον Ελάντερ 100 φορές, αλλά εντάξει. What do you think of this? Do you believe that performances of the team was good with Aris? No. Μα δεν είπαμε ότι είναι good. Είπαμε ότι είναι καλύτερο παρά από τα πριν, την προηγούμενη αγωνιστική. Ήταν μια παλικαρίσια νίκη, το έναν περίπου το ίδιο, όπως σκεφτούμε, δηλαδή κάθε και όπως ότι παίζουν καλύτερα μόνο άλλο. It just happens ότι, we win by individual brilliance and passion. Yeah. Main individual brilliance είναι ο Aris μας. Δεν μπορούμε να νικήσουμε έτσι ομάδες παίζοντας το ποδόσφαιρο που θέλεις. Μόνο με να παλέψεις. Να παλέψεις, να όκεις λίγο ξύλο, να φάεις λίγο το χρόνο, μόνο έτσι. Εντάξει, εμένα και αρέσκει μου ρε φίλε, γιατί είναι consistent. Εγώ θέλω την Ομόνοια να μπαίνει μέσα να dominate. Τον κόσμο, τούτο ξέρω εγώ. Εντάξει, δυστυχώς. Βρείτε μου λογική, βάλει τον Μπεζούς, αλλαγή striker, μετά από 3 λεπτά κάνει αλλαγή τον Στεπίσκι και αλλάσει τους, βάλει τον striker, what the fuck. Να τρίκω μου, όπως το πες, what the fuck. Η λογική του Μπεζούς καταλάβω ότι είναι παίκτης που ξέρει ακράει μάπα, να μοιράσει παιχνίδι, να κερδίσει καφάουρ, καταλάβω το. Τώρα γιατί έβαλε τον Στεπίσκι, δεν το βάλεις καθόλου, δεν το τον έβαλες να. Έφυγε τον Μπεζούς που επιθετικό, έβαλε το δεκάρι και έβαλε τον Στεπίσκι επιθετικό τα τελευταία 3-4 λεπτά. Το καταλάβω το ίδιο. Θα είσαι τον Μπεζούς σάμε. Ευκάνε το γιώβε. Ευκάνε το γιώβε, κουράστηκε, βούρισε πολλά, μάρκαρε θέμεις. Δεν είναι στη tension. Έβαλε αμυντικούς, έβαλε strikers, έβαλε fullbacks. Δηλαδή έκαμε, I don't know, random αλλαγές. Εντάξει, έβαλε μόνο τον Μασούρα winger, τον Μπεζούς επιθετικό και με τον δεκάρι τον Μπεζούς κομμά. Επιθετικό μόνο τον βλέπω και οχτάρι και εξάρι. Και με τον δεκάρι κομμά. Αφού winger ήταν μη μπαφ. Ναι, πάει καλά μου τον έβαλε και στόπερ. Fullback. Το Μασούρα έβαλε τον... Μια ημέρα να δεις fullback. Τον Μπεζούς.
Ναι, η made of glass. Ναι. Δυστυχώς, ρε Τόνι μου, ρε, δυστυχώς. Τον Μασούρα, winger. Τον Πεζούς, επιθετικό. Τον Πόλο έβαλε. Για αλλαγές του εχθές. Έβαλε τον Παναγιώτου. Έβγαλε τον Λοΐζου. Απλώς είναι τα τελευταία 3 λεπτά οι αλλαγές του είναι λογική. Δεν ξέρω τι σκέφτεται. Έβαλε, όπως είπαμε, τον Bezos για τον Jovetic, έβαλε Αλιούμ για τον Σεμέιδο, Παναγιώτου για τον Λοΐζου, Μασούρας για τον Ιράκοβιτς και ο Μάριτς, ο Στιμπίντσι για τον Μάριτς. Έτσι έκαμε. Γιατί ευκάλε τους κόφτες μου και έβαλε επιθετικούς. Probably so. Όλη στιγμή που κάνουν defend το 2-1. Φαντάσου ότι σε τρώμε ακόμα, ήταν φέρουν τον κακουλί πίσω. Just Simic. Ναι, να σου πούμε, ελάτε για 45 λεπτό και φεύγετε πάλι. Τέλος πάντων, ρε, τέλος πάντων. Να μου νομίζετε για το comment, ναι. Γνωμούλα για τον Ιωράκοβιτς. Καιρώνεται που τη μάπα. Καιρώνεται που η μάπα. Ναι, πώς θα να καιρώνεται, αφού η δουλειά του είναι η μάπα. Αχά, is that good? Ότι αξίζει παραπάνω, Ο φίλος μου θα μας εξηγήσει λίγο παραπάνω, γιατί εγώ δεν κατάλαβα προσωπικά τι εννοεί. Ή ο Ξάπρε ήθελε να πει όλα τα λεφτά η μάπα του Ράκοβιτς, maybe. Δεν ξέρω, αν μπορεί το φίλος μας να μας πει, μας ξαστεί. This one confused me. I think that a loss with Aris could make more good than this win. Γιατί, though? Why? Γιατί αν έχανες με τον Άρη, αν καταλάβω, του που λέει ο φίλος μας ο Γιώργος, ότι αν έχανες με τον Άρη, ήταν να πάεις με το παιχνίδι με το ΑΠΟΕΛ σαν τελικός. Τώρα που έδερες με τον Άρη, πάεις έτσι λίγο χαλαρός, ότι ξέρεις, τα ίδια και τα ίδια που κάνει η τους Ομόνοια. καλύψω τους πόντους το επόμενο παιχνίδι. Do you know the favorite comment τώρα? Anyway. Για να καθυστερήσει, δεν μπορούν να κάνουν πάρα. Εννοώ ότι ο Ράκοβιτς για τον Ηρακλή Λακού και παίζει βασικός μες στην Ομόνοια. Όχι ρε, κάπου μαν. Είναι τόσο ασχήμος ρε, ο Ράκοβιτς ρε. Ηρακλή και ο Λακού. Αν τον πάρω στο χορκόμπο ρε, με σωθώ για αυκόρου ρε, να παίζει και αμία αγροτικό. Yeah, when you think about it, this season we've done Anastasiou in the coaching role. What was his best game? Yeah, that been tactically quite good. Yeah, Mena Xero straight away. What? Rapid Vienna. Ναι. Φίλε, έκαμε και καλά παιχνίδια Ομόνοια ρε. Ναι. Yeah, but I'm talking about him, Re Petro, like his decisions. Banda Gino Timumedo, because I think it was the game where Valendo Masura mesto in the midfield, I think. Yeah, so he put him there. It worked. Giovanni Neofido in up front dos Voithalio, and it worked as well. I think that was his best coaching like I've seen from him. Daxi Jomedo and in Bafo away, Fedos was good, but it was a little bit lucky, let's be honest, because the Bafo were all over us. I like Daxi, you need a little bit of luck. Φίλε, για μένα άρεσε μου πολλά το performance που κάνουμε με την ΑΕΚ. Που φάμε την κότσινη. Όχι, το 1-1. Ναι. Που φάμε την κότσινη με τον Μάριτς. Που παίζαμε για 60-70 λεπτά με κότσινη. Που ήταν καλύτερα, ναι. Άρεσε μου πολλά η Ομόνοια. Μετά έκαμε follow-up. Μετά που είναι το παιχνίδι όμως. Του είπα λαγιά. What's happening with handballs, Anastasiou? These changes make it clear to everyone the fun, huh? Or the fans, fans that there is a problem with handballs. Φίλε, εγώ το μόνο πράγμα που μπορώ να πω είναι το ίδιο που ισχύει για τον Μουσαλόφσκι. Εν ξέρουμε τα που κάνουν στις προπονήσεις.
Γιατί μπορείς οι προπονήσεις να πάνε αδιάφοροι, που δεν το πιστεύω για ο Χάμπο. Να έχει chance να Ναι, πιστέψω το που έτσι. να πω εγώ, ναι. No way. Απλώς προσπαθώ και με έναν τρόπο να δικαιολογήσω γιατί δεν παίζει ο Χάμπος. Και ο Μουσαλόσκι. I don't think it's that. No. Ούτε εγώ. Καταλάβω λόγω σου. Yeah, πάντως, yeah. It doesn't make sense. Δεν ξέρω. Χάμπος, Πολλά no, παράξενο για ο Χάμπο. Δεν ξέρω. Δεν Yeah. έχει θέση στην Ομόνια. Νομίζω να είναι τούτο. Πού Αλλά το κερνάει, πού τα του. πρέπει να κάνει υπομονή, όπως έκαμε και ο Λοΐζου. Να φύγει, να μείνει και κιόξα τον εκτός ομάδας και ξανά μπήκε. Και... Τούτες ηλικίες για τους προσφαιριστές είναι δύσκολο. Κάποτε παίρνουν τα μυαλά τους αέρα και χάνουν τη μάπα που λαλούμε. Δεν ξέρω γιατί. He's mature Και- enough, though. Another thing is that he's mature enough. He has grown. Πιστεύει που να σταματήσω ο Φαμπιάνο να ξορτώσουν να φέρουν καλύτερο από ζώο, αφού είναι να πάνε να δώκουν τα μισά όσα έπιανε ο Φάμπη σε κανένα παπλώμα που είναι η κατηγορία νοργίας. Εγώ προσωπικά I don't believe it. I don't trust them. I don't trust I them. don't trust him either, no. Μπορεί να φέρουν τον Παναή πίσω από τον εθνικό που στην ένωση που παίζει τώρα, να τον φέρουμε πίσω. Τον Κωνσταντίνο Παναγί. Τι κοφτήτος. Αν είναι αγγλικός ο Γιάγια. Η χρονιά που τον φέραμε όμως, remember, ήταν για backup. Και για βασικός. Ήταν που τρέμαμε στην Ουζό. Και ο Κωνσταντίνος Παναγί. Ναι, και έστερα φέραμε τον Παντιλήμον. Είναι ο Λάρκο που είναι τον Φάμπη, ρε, είναι καλά που λέει ο παρέας. Ναι, και τον Παντιλήμον. Και τον Ζόκο. Και ο Παντήλημον ήταν καλός πορτάρις, ρε. Ναι. Και εκείνος ήρθε σαν backup. Ήταν το backup του Φαβιάνο. Ήταν τραυματίας ο Ζόκο, που ο Ζόκο χάσε όλη τη χρονιά. Τον Ζόκο έφεραν τον αόρθωση, είναι εμείς. Ναι, αλλά έφεραν τον εμείς δανεικό που τη Λα Κορούνια. Και αγοράσαμε τον, ναι. Επίσης το ΑΠΟΕΛ και έφεραμε τον εμείς ύστερα. Ναι, αλλά αγοράσαμε τον εμείς. Όχι, ήταν free, έκαναν τον release. Κάνουν το release. Κάτι εξέρασε. Αν ήταν καλός, είτε να μείνει η Λα Κορούνια. Μα το ΑΠΟΕΛ που νομίζω, no, he was on loan then. Yeah, Λα Κορούνια, yeah. Released him, yeah. Man, Zoho is a very difficult person to hide. Like, actually, for this, you think, wow. Actually, all this for this, like, what the fuck is going on here? Πες τώρα, Στεφάνε. Έχει το μέσα του να σου βγάλει ένα παιχνίδι, wow. Αλλά από την τελευταία φορά που ήταν το καλύτερο το παιχνίδι ήταν με τα ΑΠΟΕΛ. Με τα ΑΠΟΕΛ που έκαμε εκείνες όλες τις αποκρούσεις και πριν εκείνο ήταν με United, αν δεν κάνω λάθος. Yeah. Το μου θα πω ότι πριν τον τραυματιστεί στην Νιγηρία ήταν wow. Πως φαινόμενο. Θα θυμούμε σε ένα μάτσο κόψε και ο πέναλτης. Σε ένα παιχνίδι με την ΑΕΚ. Και συνεχίζει εκείνη την δυνατή τη φόρμα, ήταν πολλά καλός. Εκείνη χρόνια, like, είχε έναν λαμπρό μέλλον, αλλά τύχε εκείνη όσο γαμμένος ο τραυματισμός του. You know, είναι εύκολο τον που πάει. Φίλε, εγώ το μόνο πράγμα που μπορώ να τον δικαιολογήσω είναι ότι για ένας παίχτης πορτάρης όπως θέλεις πέτω, για να πιάει ένα momentum πρέπει να έχει χρόνο συμμετοχής. Yeah. Γιατί αν παίζεις ένα και κάνεις ένα μήνα, φίλε, he's gonna stay to Ομονία, αλλά όχι σαν coach. Αλλά να τα κάνει μαμούρι και του χρόνου. Γιατί εκείνος είχε την αποκλειστική ευθύνη, το στήσιμο της ομάδας φέτος. Και απέτυχε. Ναι, αλλά εμείς ακούσαν άλλα, ακούσαν ότι έφερναν ότι θέλαν οι άλλοι. Και εγώ δεν είχε σέι. Και κάποιες με γράφεις. Τούτο πώς θα μάθουμε ποτέ μας. We never know. Να βγάλει νόημα. Πινάλι.
Plus, he's been on the bench for years. Yeah, and do not be by a war. If he's talking about Zoho, is what I said before. He best to see Petro like where his concentration levels are going to be low. They're not going to be high. Ο Ζόχο κάνει πολλά καλές αποκρούσεις. Το πρόβλημα του είναι στις εξόδους και το παιχνίδι με τα πόδια. That's his problem. Wait, ο Κασεμίρο που ήταν. Ο Κασεμίρο σε κάτεψε τον Ζόχο σε φιλικό. Καλό πως είναι το παιχνίδι που τραυματίστηκε με Νιγηρία. Ναι, καλά που λέει ο Παρέας. Ναι, τώρα που θυμήθηκα. Είναι ο Κασεμίρο, ναι. Ο Ξάο είναι. Εντάξει, είσαι να πω το παιχνίδι με United, αλλά είναι εκείνο. Είναι καλά που λέει, ναι. Ναι, θυμούμε τον, ναι. Θυμούμε τον. Push το Κασεμίρο. Παίχταρας ο Κασεμίρο. Well, not now. Αφού είναι έχει κανέναν παίχτη δίπλα του, δεν μπορεί να σου κάνει, ρε. Αν ήταν τόσο καλό, would be helping Man U, ρε. Για να παίξει ένας πρέπει να έχει παίχτες δίπλα του. Ποιους, έχει έναν δίπλα του. Είναι το, ρε. Pedro, I heard this excuse as an Arsenal fan για το Μέζε Όζο και βαχκούμε το. Μέσο, φίλε. Άλλο η θέση του Ζήλ και άλλο του Κασιμίρα. Άλλο ο Ζήλ ήταν... Είναι δικαιολογία, ρε φίλε. Όταν μάθεις ένα στυλ παιχνίδι τόσα χρόνια και πάεις σε άλλη χώρα που παίζουν άλλο στυλ, που δεν έχεις παιχταράες δίπλα σου, δεν μπορεί να κάνεις τα πάντα. Εντάξει, στη Real είσαι Cross Modric. Στη United ποιον έχει, ρε? Ποιον? Να μου δεις. Bruno Fernandes. Ναι, ο Bruno Fernandes, ναι. Έπιαν 5 Champions League ο Κασιμίρο, βασικός μες στη Real και στη United δεν είναι καλός. Μα περιπεζούμαστε ρε κοπέλια. Άντε τώρα. Ήταν καλός στις πρώτες τους 2 χρονιές ο Κασιμίρο. Περπατά παραπάνω και από τον άντρα. Με ανοιξιάνομαι με 5 Champions League, με ανοιξιάνομαι. Είναι τυχαίος. Το μες σου καμνή εντάξει ρε. Φέρ' τον πά. Ναι, ας τον πιω τηλέφωνο, ύστερα να τελειώσουμε το πόδο, τον πιω τηλέφωνο. Ξάω και ένα από ελ. Η Πάφος. Εγώ πέντε εσύ πολλά συμβόλαια τελειώνω στο ΑΒΟΕΛ. Ποιον παίχτη θέλετε? Εμένα ξέρετε. Σαρφό. Δεν είναι μόνο η Liverpool το δικό του Σία. Ναι ρε κοπηγιά, δεν έχουν πελάρες. Ενευρίασα πάνω νερό. Yes, να μου το κάνεις ρετό. Γιατί, επειδή για τον Κασεμίρο, εντάξει, ήταν αστείο ρε. Δεν ξέρω, I can't remember his name, ρε Στεφάνη. I don't know if he's there ακόμα. Για μένα, the game we went to, που ευκάλαμε 2-2 σοπαλία με το Αποέλ, θυμάστε, someone got injured και βάλασαν έναν παίχτη who was a black player, but I can't remember his name. Τον Καλά. Τον Καλά. But the problem is, and then Yeros Chinos, he's not young. Is he young? I don't think he's young. Yeah, maybe not him then. I don't know there, guys, who I'll take from them. I don't know. Εγώ μόνο το Σαρφό, κανέναν. Okay. Εχτες με την Πάφος. Φοβερό παιχνίδι. Ναι. Το βγάλες φορτίσεις. Σαφό μόνο, αλλά έχουμε... Καούρους μες στην Πούγκα, θα βάλουν χέρι Πούγκα, αν δεν κατάλαβα καλά. Θα πληρώσω. Yeah. Okay, εντάξει. What about Ari?
who would you take from Adi's team? Και τους 11. Εκτός τον Μπουρτάρη. Και τους 10. Είπα σας το παγιά, τον Κοκόρη. Εγώ μεταξύ Κοκόρη ή Γκόλσον. Κοκόρη και τον Μοντόρ, να που λέτε. Ποιος ήταν και ο παίκτης που ήταν με πέρσι, που έφυγε και πήγε Γαλλία, ένας winger? Μπαμπίκα. Μπαμπίκα. Yeah, I liked him. He was a good player. Well, he is a good player. Yeah. Που η Μπάφο θα πιάνα τον Μπρούνο εγώ. Yeah, but εν τούτο ρε παιδιά, I'm surprised με τον Bruno. It's like, με εμάς, it was a loser mentality. Έπιαν τζάμε, I don't know, it's different. He's a different player, ναι. Yeah. Όπως είπες εσύ, Πέτρο, όταν έχεις παίκτες around you, they make you feel better. Είχε στην Ομόνια, είχε τον Μπάρκερ, είχε τον Gary Hooper. Hooper, Champions. Εντάξει, ο Hooper ήταν Celtic, πολλά καλός. Ναι, ούτε τον Πιλέα. Τον Πιλέα πρέπει να του χρησιμοποιήσουμε για να πιάμε. Ρε, εμείς... Ούτε τον Ηλία, ούτε τον Μαρέο Ηλία. Να πω εθνικό είναι πολύ καλό πιάμε. Είναι μπορεί να πιάμε εθνικό, πιάμε η Μπάφορ. Εντεκά με το Αποέλ, μπορεί και... Τι έτσι τον γάρο που πιάμε, εν είσαι μπορεί κόσμο και τον γάρο. Το λοιπόν, εντεκά με το Αποέλ, είπα το, νίξω μας άκουσε ο φίλος, να ξαναπώ Φάπη, Σίμιτς, Κουλιμπαλί, Μασούρας, Κίτσος. Οι τρεις που επέξαση, ίδια εντεκάδα εκτός τα μπακ μας. Εκτός του fullback, εννοείς. Εγώ στα fullback, sorry. Θα βάλα Κίτσο και Μασούρα. Εγώ είπα Fabiano, Koulibaly, Simic και ο Μασούρας, ο Κίτσος. I really don't rate our other fullbacks, but anyway. In the middle, είπα εγώ θέλω τον Μάριτς και ο Βάκριτς μαζί, Γιοβέτιτς δεκάρι, Σεμέιδο Λουίζο και μπροστά ο Στεπίνσκι. Ναι, Στεπίνσκι. Να σου ρε η αλλάκια. Φάπη, Κούλι, Σίμιτς, Μασούρα, Κίτσος, Μάριτς, Ράκοβιτς, Ιώβε, είτε Αδιούμι ή Λοΐζου, εγώ for Λοΐζου, Σεμέτο, Μάριτς. Φίλε, εγώ θα προτιμούσα, αν θα πέσαμε τον Στεπίσκι, να πέσα τον Αλίου μου μπρος. Αλίου. Ναι. Θα είσαι με το Γιώβετιτς Λοΐζου και μπρος τον Αλίου θα πέσα. Πρέπει να παίξει όμως, ο Τσιθκιό πρέπει να παίξει. That is true. That is true. Yeah. Εντάξει, είναι και ο νεοφύτου Μιτσής, αλλά εντάξει, δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να ανταπεξέλθει ο... Εγώ νομίζω ότι να βάλει Ιώβε μπροστά. Μας κόφτει να μου νομίζεις εσύ ρε Στεφανιά, Θεό και ησυχία. Δεν με αμέ. Να μας χωρίσει ακούεις μόνο. Κύπρο πότε να έρθεις? Τρώμε. Άντε και τα μορφόπεδα μας στο FIFA καρτερούν. Άισε, ενάρτει ο Τόμ να πιάει το ένι ρε, με φόαστε. Όχι ρε πέτω Τόμ ρε. Ο Τόμ, πέτω Τόμ, να γίνος να μπει, να σε βοηθήσει, να βγει την division. Που να έρθω εγώ με το secret weapon, να πάμε πιο ψηλά. Οκ, κατάλαβα. Διαγραφή το FIFA. Delete.
Γιατί ρε. Δεν θες να Μα εντάξει γιατί ρε. Βάλαμε τώρα να πιάει Έμι, το Κέλι και αμένα να πιάει το Έμι και φάμε 12 τέρματα ρε. Ήταν 11. Ήταν 11. Είσαι πολλά καλός. Ο Κουτσεμπρίξ είναι έτοιμος να ξεκάμω υπομονή. Υπομονή για μου, υπομονή. Πώς κάνουν τους γυράτες, υπομονή. Κουτσεμπρίτσε μισή μου. Έτσι περιπέσουμε τώρα. Εγώ παιδιά, άκου να είσαι, εγώ θα τον κρίνω, είπα σωστό και παλιά. Εγώ εντονία. Γι' αυτό δεν μπορώ να κρίνω το κοπελούι. Μπορεί, όπως κακώς έκρινα το Σίμιτς που ήρθε στην Καρυμιώτης στην Ομονία, αλλά θυμάστε έκρινα τον αρνητικά. I did, και παραδέχομαι το. Και έμπηκε χτες μέσα το πρώτο του παιχνίδι, δεύτερο του ήταν που ήταν, και έμπηκε μέσα εναντίον πολλά δύσκολου αντιπάλου και ήταν καταπληκτικός. Είναι καταπληκτικός. Γι' αυτό δεν θα κρίνω ούτε το Πουτσεπρίτσεν είναι που λέτε, ως που απέξει. Αν δεν το πάει, Μα νομίζω παίζει στο δίτερμα. Παίζει δίτερμα, μαζί με τους άλλους. Ας πω κάτι. Ο Σίμιτς, όταν μάτς και παίξε, άρεσε μου. Ούτε με απογοήτευσε. Ποιο παιχνίδι έπαιξε, μισό. Ωραία, 3. Έπαιξε και right back. Έπαιξε και right back, έπαιξε και άλλο μάτς πριν παίξει right back. Δεν κάνω λάθος. Είναι άλλο παιχνίδι που χώρισες σου ρε. Είναι άλλο μάτς που βλέπεις. Όχι, δεν το δεύτερο τούτο. Έπαιξε 3 τουλάχιστον 4. Ένα θύμα. Αν θυμάται κανένας που το... I think Stefanos was right. He played right back in one game, didn't he? Ναι ρε. Yeah. And ήταν Omonoia and Aris πριν να παίξουμε μπάφο. I think he played that game. Yeah, I think. Ναι, έπαιξε right back. Ναι, καλά που λες, ναι. Κι άλλο ρε, μα θυμάσαι, είσαι έξυπνο μωρά. Όχι μόνο μορφός, είσαι και έξυπνος. I'm sure Stefano will make 94th minute substitutions. Oh man, Εγώ παιδιά. Ήταν. Ναι, ακριβώς. Ήταν ακριβώς. Όχι, ήταν left foot. Ήταν left foot και γέρος. Πόσο χρόνο κβίτα ρε, ούτε 30 είναι ρε. Ξέρω το. Έτσι λαλούσαν, left foot. Κι όλοι είναι τα τέρας εκείνος ρε μαλακ. Παναγιά, είμαι 2 μέτρα ρε μπέλε. Έχει το στυλ του στόπερ που μου αρέσει πολλά, ένα ψηλός πολλά, Παναγιά. Φίλε, I don't have anything against Helander, love Helander, you know, and τούτον ότι είναι άτυχος με τους τραυματισμούς του και ξέρω εγώ, αλλά μου έκαναν διένες β' αντί Helander και να και ο Σίμιτς και ο Κουλιμπαλί και Πάνα, να τούτες οι επιλογές μου, β' Σίμιτς, Κουλιμπαλί, Πάνα, I would be happy. Nothing against Helander. Because of his age and because he gets injured, if you had Vida there, different. Then I'm going available. Έτσι έκαμε μας κακό παιχνίδι με Λάντερ. Και ήταν κακό σε κανένα παιχνίδι. Yeah. No, I mean going forward. Και το τέρμα του έβαλε και 2 τέρματα. Yeah, I know. Το τέρμα του με η Μπάφο ήταν πολλά ωραίο τέρμα. Ο τρόπος που εξεμαρκαρίστηκε και έβαλε το Ντικελέ ήταν πολλά ωραίο. Και έβαλε το τέρμα με το ΑΠΟΕΛ. Όπως είπα, δεν έχω παράπονο. Απλά εξήγησα ότι λόγω ηλικίας, λόγω ότι τραυματίζεται και το ξέρω εγώ, ενώ κβίτα είναι πιο μητσής, you know, για longevity είναι καλύτερο. Ο Ελάντερ είναι 31, δεν είναι μεγάλος. Yeah, that was like 34. Όχι ρε, 31 ρε.
If he gets over his injuries, then yeah, I don't know. Yeah, I would keep him. Yeah, I know he should. Θυμάστε που είχες στείλει τη φωτογραφία που τον εγνώρισα, τον Ελάντερ. Yeah. Δεν κουμπάρε, μα μου ερδέμω να περώσω πάνω τζίρε. Γαμώ το ρε. Σκεφτόμαι τι εναντίον του. Τι το πράγμα. Και ο Φαπιάνο που τον εγνώρισα γίνονται 3-4 φορές. Δεν κουμπάρε, μα μιλούμε για τέρας ρε κοπέλια, όχι πελάρες. Τέρας. Γαμώ το. 96 ήταν. 95, κάπου και. Όχι ρε, παραπάνω. 96, 95, κάπου. 97. Ένα 96 είναι ο Κολιμπαλί, νομίζω 98 ο Ελάντερ και ένα 98 και ο Φαμπιάνο νομίζω, κάπου και πάμε. Πολύ. Βέβαια, αν είχες και ένα midfielder έτσι, beast, strong, έναν 80, ένα 80 κάτι, ένα 90 ακόμα. Ένα 80 θα τα βγάλει πέρα για στόπερ. Όχι στόπερ, για midfielder. Ένα 80 κάτι, ένα 90. Ναι, θέλεις. Beast. Leader. Να πιάνει τις κελάες, να κάνει τα τάκλι, θέλεις. Δεν έχουμε physicality σε αυτή την θέση. Έτσι και ο Γλιώρης center back. Ο Γλιώρης ότι αμέμπον δεν μπορεί να παίξει, όχι. Τόμ, βάλ' το link για κάθε 10 λεπτό, αν θέλει να μπει κανένας να μας κάνει join για 10 λεπτά και το παusούμε. Αν θέλει κανένας. Έστειλε μου μήνυμα ο Στέγιος, μόλις τώρα είδε το link. Είμαστε ακόμα πάνω, αλλά yeah, we're still on, so whoever wants to join us is more welcome. Μπορεί να έρθει και ο Στέγιος. Let's see. Θα μιλήσουμε λίγο. You can come on whenever you want. Να λεπτό ρε guys, θα φέρω το charger γιατί λήφκει την μπαταρία με 10%. Θα φέρω το charger και έρχομαι. Okay. Alright. ¿Qué hacer? ¿Puedes ver subiendo el primer match? Sherlock coming. Grigoris. Okay. Τι κατάσταση να μπορεί να λάβει. Yeah, one second. Είναι Κυριακή 7 η ώρα. Μετά από ελ. Okay. Yeah. Lo comment. Yes, lo comment. Ναι, είδα το. Yes. Δεν γελάτε ρε κολόπια. Δεν το comment. Δεν το comment. Να λεπτό ακάτσω. I'll leave it. Ο Μπέξ τι είναι σπάσει. Πρόσεντα που λέει τρε μπουρεκιά, πάσε λέτε τον παίξουν εμείς στο τέλος. Oh man. Μπουρεκέ, έμπανε μες στο τούτα να σε ώρα. Να όντα μπουρεκός είσαι ρε. Έμπανε. Κάμε join να σε ώρα. Εντάξει ρε, μπορεί να είναι shy. Αν τρέπεται. Ναι, καταλάβετε που τα μηνύματα του πρέπει να τρέπεται. Hola. Hello. ¿Cómo estás? Okay. Γιατί ρε? Yadi. What, you think that a win against Ari is going to change anything? No. No, Really? I didn't say that. No, why to this? I've heard about Yadi Spanish all of a sudden. Sí. Iba, ¿tú cómo estás? To be honest, you said the same thing. Like, it annoys me. Like we're winning games like this now when we could have done it all season, and it wasn't a good performance. Apart from Fabiano was just incredible. But yeah, it doesn't change anything. Of course, it doesn't. The rest of the season, the league doesn't change anything at all. Tom, it was the reaction that they wanted. It was the reaction that they promised the day after we lost Sabolon. Remember the statement?
The reaction is coming. Okay, we got our reaction. Bit fucking late though, isn't it? Exactly. Oh, very late. The game Very over. late. Rajabai. And now they're talking about third. They're talking about third. People are talking about third place. What a great achievement. Actually, And wait. you have chance. You have chance. It's You only 4 have points. chance. And an achievement. Εγώ πάρει βάση βαθμολογίας, έχεις πιθανότητες. Όχι, θα τα είπα ναι, καταφέρεις, έχει chance αλλά και success. Να χάνει σαν So trophy. is this what Omonoia is now? Is this what Omonoia is now? A team that is fighting for third? Is that what it is? I'm afraid that we're going to lose the 5th place, not the Bamji Treaty. Because if we did win yesterday and keep those 9 points, ήταν πολλά δύσκολο. Yeah, well. My opinion. Και να σφάεις Ενώ εισφάεις ρε. You're going to lose on που τα Sunday. χτυπιά. Ενώ μέσα δεν έδερνες. Και να σφάεις που χτυπιά ύστερα. Ήταν να μείνουν 3 οι βαθμοί. Did you not talk about the game at all? Because we hardly No, did. we did. Pod. No, we We did. talked about We did, but yeah, it wasn't. It's the same. What is there to say? What's it? 3D30. That brought in average. Ναι, ώσπου είναι η βαθμολογία που σε στέλνει στα ευρωπαϊκά παιχνίδια, it's achievement for Παπασταύρου. Guys, we beat a team that won the league 2 years ago. We beat a team that finished fourth. They finished fourth last season. Ναι. Yeah. We beat a team this season that has been chasing the title. Okay, they're 6 points behind Buffalo, but they're still chasing. We beat them, a team with a bigger budget, a better structure, and yet we're still sitting here pissed off. That just shows you the state of this fucking club. That we don't even know how to, we can't be bothered to celebrate a victory. Still, and don't forget, we beat 2 times Paphos. Yeah. Yeah. And we still can't get the job done. It's like I said. It's like I said at the beginning. It's unacceptable for Monia to be in this position. It's unacceptable to even look at third place. It's an achievement or whatever. It's unacceptable. Just in general, we should be there with Paphos or defending this Paphos. It's unacceptable. But this is the state now. It's not good enough. Let's see how they do at the weekend. Let's see how they do. Let's see if they're going to put in a couple tackles at the weekend. Let's see who's going to go hiding at the weekend. I said what's going to happen on Sunday. Όπως είπα ότι να δέρουμε τον Άρη, I said it. With our way, we're going to lose. I said it. I hope we don't. Δεν θέλω να εισφάμε. Να πω το που έστειλα μήνυμα κάποιος και είπε if we lost to Apoel and if we lost today, it would give them motivation or whatever, like for the Apoel game. They still have motivation. Yeah, Apoel beat Buffalo the other day. They beat Buffalo. Their tails are up as well. Yeah. The difference is we're going to go into this game saying, okay, well, we won at the weekend, but Thrillophobia is going to come back. I feel it's not only they beat Buffalo, it's how they beat Buffalo. I was watching both games. Buffalo's in the first half δεν έκαναν ούτε μια ευκαιρία. Buffalo's. Not only one chance. And we are going to go and beat them. I hope we do, but we are the worst team of top 6 after January. Yeah, you had Yannick come out and say, well, we're not a bad team overnight. We didn't win our last 4 games, and we haven't become a bad team overnight. I'm thinking, what are you watching? Like, what have you been watching since
let's just say the beginning of the season. What have you been watching, right? See, Because Andrea Dimitriou the other day came out and said, "Oh, there's too much inconsistency. There's too much." Like that is the only problem. The inconsistency. That's the only problem. Now, I'm not going to talk about them two at the top because they're fucking idiots. They're not worth my time at the moment. Yeah. But when you look at the players, okay, and you're having to rely on, how old is Fabi now? 36, 37? 36. 36. You're having to rely on a 36-year-old goalkeeper to keep you in the game. It's embarrassing, man. How many times has Jovetic? Bro, how many times has Fabi been MVP this season? How many times? Ooh. What does that No, tell only you? this season. Many seasons since he's been here. He's been doing this. We're not talking about who's going to be the next Braboni deal. We're talking about who's going to replace him. Because they're big gloves to fill. Massive. He's a legend. He's not some ordinary player. He's a legend. He's not easy. The worst thing about the whole situation is, no matter what they do at the end of the season or at the beginning of next season, we cannot trust them to stick to it. Even if it is a plan that is 2 or 3 years and they're going to say, well, we're going to be patient for the first 2 years and then afterwards we expect to see results. If they turn around and said that they've got a plan and they're going to stick to it, I'll say, do you know what? Fine. Let's see what you do. But I said this at the beginning of last season when you and Jesper came in. We got a plan. Let's see if they follow it through. They don't. So how can we sit here on the 7th of April, 2025 and think about, A, what's going to happen between now and the end of the season, right? Listen, I'm not even going there. Not even going there. Not even going there. There's no point. There really isn't a point because how can you replace this goalkeeper? How? You can't. You can't. No. Unless you have a goalkeeper that's played Premier League for many years or played at a high level for many years, because that's what Fabi did. He played high level for many years. You can't. We could rely on Zaha. Nah. Rely on him. Vaskalakis. Someone said Vaskalakis. Not bad. Εξαιρετικός πορτάρης, Πασχαλάκης. Let's just pull out names from the Greek league. Because that's really been thriving. Dragosha. How many teams have won the league title in Greece in the last 10 years? 3 different teams? No, Yeah. 5. Όχι, 3. Ωραία, ο ΠΑΟΚ, η ΑΕΚ, ο Ολυμπιακός και ο Παναθηναϊκός είναι το ποιο. Ο Παναθηναϊκός είναι το 9-10. That's 12-10. fucking hell, that's bad. No. That is bad. So we're going to talk about bringing in goalkeepers from Greece. Okay. All right. The Greek league, it's going good. It's not 6, 36. 36 ο Πασχαλάκης, εντάξει. Yeah. Because when he said 6, like, huh? He must be fucking good. Yeah, I don't know. Like, let's be honest, boys. If I said to you, who's going to win the league between Apoel and Omonoia again in the next 2-3 years, we know the answer. I wouldn't say us. No, I wouldn't. Συνεχίζουν έτσι όλοι. But go back to, I remember when Tassel came on randomly one time when we were doing No Choftas with you still on the members page, and he was saying, look at Ari, for example. They've had the coach for how long now? 4 years, sticking to a plan and getting on with it. Okay, he hasn't been 100% bulletproof, but nothing is. But they've won 1 league title out of it. They've given him time. And actually, it's a bit different with Adi because they haven't got the fan base as well to like put pressure on him. It's not the point. They stuck to a plan. Ναι ρε Φίλιππα, αν έχεις το χρόνο να με σε πιέζει ούτε ο κόσμος, γιατί ο κόσμος του Άρη της Πάφου και ήταν μαθημένος ποτέ έτσι μπορεί. Ήταν μαθημένος να πάει πρώτη κατηγορία δεύτερη, δεύτερη. Όχι μόνο 3 χρόνια να τους αφήναν να κάνουν το πλάν, 13 χρόνια να τους αφήναν να κάνουν το πλάν, δεν θα λαλούσαν τίποτε. Γιατί δεν ήταν μαθημένοι ποτέ σε έτσι πορείες.
και δεύτεροι να έρθουν, για λόγους είναι τεράστια επιτυχία. Για μας, δεύτερη θέση είναι σκέτη αποτυχία. Γιατί είναι η ιστορία τούτη. Ναι. Εντάξει, τώρα θα πάει ατσίν τους και ο δεύτεροι, okay, it's good, but δεν θα το δουν αποτυχία because of the work they put in, the money they put in and everything, the expectations they have. Ασχέτως ότι έχουν τους οπάδους. Αλλά πάλι καρτερούν με τα λεφτά που έχουν, με τους παίχτες που έχουν, που πιάνουν και τον προγραμματισμό που κάνουν, καρτερούν το minimum, the best, at least. Because they're serious. They're serious about everything that they do. Buffalo were a piss take at the beginning, but now they're serious. Ari, dead serious. Dead serious. And they're not fucking around either. They want Conor Goldson, they're paying $3 million a year, come. They signed Adam Mahir from fucking Riga after he just scored against Ajax. Come, and they're probably going to sell him for treble what they got him for in the summer. They bring in players and they sell them for good prices, but yet they still replace them with decent players. And I know they're not going to win the league this season, Ari, but everything that they're doing hasn't been an overnight thing. It's a long-term plan. And here we are as a club that's one of, if not the biggest in Cyprus, not having a fucking clue what we're going to do next. They don't know the difference between their arse and their elbows. Do you think we could pull him away from Adi if we ever wanted a coach like him? Like, do you think we could get him? You don't want him. You don't want Shpilevsky. And I'll tell you why. Because Shpilevsky is a very, very divisive individual, right? Don't forget, he does like moaning. He does like complaining. He does like a bit of an argument. Imagine him coaching these players. He wouldn't be able to play the system that he wants for a start. Yeah, because he hasn't got the players. And on top of that, every bad decision, every time he will get sent off, it will be sent in the stands all the fucking time. The fans will get fed up with him after a couple of months. Jay, he'll be gone. Yeah. And why would he want to leave there anyway? Why? He's got a good team there. Yeah. Don't forget, this guy's connected to fucking Stuttgart in Germany. His best mate is Kevin Kuranyi, for fuck's sake. Don't think that he doesn't have anything to do with Ari. I'm telling you, man. But fuck what we do. He has most connections to Stuttgart, Watford, Udinese. No, Milojo Skioje and Bafonji, I don't know. Yeah. Sevilla. If Australia wants a coach, there will be. Sijado Mavro for people, so he can take the shit instead of them top two. But I just like to know what they discuss whenever they have meetings or Zoom meetings or whatever it is that they do. I just like to know what is being said. I can tell you easy. How much money they're gonna make this year? The euro. Don't know product. Because I said that many times, I'd love to be a fly on the wall just to see what they talk about. And a drone, and a webcam. And after the season finishes, they're gonna discuss how they're gonna make more money next year. We need to find like someone that can hack. Someone can hack into Zoom's system. So whenever they're doing a meeting, we can actually see what's going on, what's being said. You know? Can you imagine just Baba Stavro there just making a mistake with his fucking his webcam and putting on the Snapchat filter? You know, the dog with the tongue hanging out. Στέφανε, πρέπει να σε στείλουμε δικηγόρο του Παπασταύρου να σε για μένα ελέγχει την κατάσταση. Και να χαδλαλώ να μπω. Ναι. Αγγελό δικηγόρος. I mean, I bet you he doesn't even know most of our players' names. Where is it? Oh, probably does. He has no idea about. He has no idea about football. So. No, I bet you he looks at some players and is like, hello. Πες για την Ομόνια σου. Σε παίχτης Ομόνια. Έτσι λαλεί. I don't even think he's making the decisions. No, he pays only.
But that was my. Oh, hang on. A topic of discussion: how to become champions in profit. What lies we need to say to sell season tickets? What's the excuse gonna be? Guys, for the season tickets, it's our fault. Απλό το θέμα. Εμείς φταίμε. Και για τα season tickets, και τα privilege cards, και για τα... ξέρω ότι κατάλογα μνούσι. It's our fault. Only almost 6,000 showed up the other day. Almost Was 6,000. The other 6? Well, exactly. Εσπάσαν την I'm telling you, next season they're gonna get at least 9,000 season tickets. I guarantee, because they're gonna pull off some. I'm telling you. I'll put a €20 bet with you right now. They'll get 9,000 or more season tickets next season. Guarantee you. I'm saying 7. 7? Yeah. That's what we're playing now. Yeah, like last week it was keep, sell, or one more chance. What are we going with? You're going with 7. I'm going with 9. What are you going with, Stefano? What are you going with? 10. 10. Okay. I said at least 9. You going with 10. Come on, Tom. What are we getting? 11? 12? I'm going to go. Berger's coming back. It's going to be at least 11. At least. I think just the same as last year. That's this year, sorry. Oh, okay. What if Araujo's name is mentioned again? How about him? Is that another 1,000 season tickets? Because people that watch the Greek league are going to get fucking excited. Yeah? Start masturbating in their socks. Sick. I just think people fickle still. They'll do it. Yeah, 10K season tickets is easy work. Yeah. I guarantee that. I know our fan base, bro. Will probably be linked with a former Olympiacos player that's played for about 15 teams, and everyone's going to get fucking all excited and shit. PPL, the Spanish you know what number I 10. Get? With if Anastasio goes back into his role as before, like I don't get what's that helping with, because it's like you were part of a failed season last year, you're part of a failed season this year. What's going to change? This is what I don't understand with him being there. Nobody understands. Can I be honest as well? Yeah, like I like a coach that can be a bit of a chameleon where he can change his tactics from game to game. I do get that. But have his own, like, his style is just shit, man. Like, I'm sorry, like, he's got my name as well. That's what pisses me off. It is so bad. Guys, Bukhalagi's contract is up this summer. He might be a free transfer from Hertha Berlin. You never know. How old is he? 32. Might do. Bring him in. That'll get a few boners, a few hard-ons. Yeah. No, that one θα τον πιάσει, γιατί ο Fabiano είναι έναν ρε, wait. Bring Masura's brother. Oh, so we'll have 2 of them. Lovely. Great. Yeah. Ωραία, τώρα που είναι αφή ο Μπέλετς που το απέλει, τον πιάμε εμείς. De Bruyne. Guys, εμένα και κόφτει με τώρα είναι τα παίχτες να πιάμε για του χρόνου. Εμένα κόφτει με να έχω έναν πλάνο μες στο γήπεδο. Εμένα κόφτει με να στήσω μια ομάδα που να μπαίνει μέσα και να σε φοάται ο άλλος. Ποιους παίχτες να πιάμε απασχολεί τόσο ποιον. Γιατί δεν είναι οι παίχτες το πρόβλημα μόνο. Και ο τρόπος που στείνουμε την ομάδα, ο τρόπος που παίζουμε. Να αλλάξουμε τον τρόπο του παιχνιδιού μας, να είμαστε πιο σοβαροί, να είμαστε ανταγωνιστικοί σε όλα τα παιχνίδια. Τι το πάω κοφτήμεναν τώρα. Αν πάω να φέρω και τον Ρονάλτο, πάλι πέπτει να τερματίζουμε. Θα κάνει διαφορά. Ποιον παίχτη και φέρω. Αφού δεν παίζουμε μάπα. Δεν έχουμε πλάνο, δεν έχουμε διοίκηση, δεν έχουμε κάτι. Yep. Petro, the websites were saying that we're going to go for Dabor in the summer. Remember? Dabor. That was at Ari. Oh, yeah. And who did we end up with? Fucking Captain Teflon as a holding midfielder, giving away almost 2 goals. 1 goal at the weekend and a penalty. Yeah. Great plan that is.
So let's see. Last time, I think we were linked with about 26 players. Yeah. Next summer would be 30. There's about 40. There's about 40 articles on Araujo on one website. Θυμάσαι που έβγαλα φωτογραφία. Το όνομα του πας στη φανέλα. Yeah. I see he's doing really well wherever he is now. Don't even know where he is, but he's doing well. Yeah. Fucking clown show, man, honestly. I told them Sarfo's contract is finishing end of the season. I would love to have him. Yeah. Just lock up your daughters. Εντάξει, I don't have a daughter, that's good. Ale τώρα Στέο, αφού έχει το reputation του η ομάδα, αν κάνει τους παίχτες με το reputation, the perfect trinity. What's new? What's new? Amor? Amor? Atsili. Yeah, and the other guy. And I swear EIE was accused of that as well. Wasn't EIE accused of that as well? No, not him. The other guy that was coming, he came and he left. He was changing. Amor, yeah, but I'm sure. Κύριος που ήταν κλειστός στην Ομόνια και ήρθε στο αεροδρόμιο και μετά σώστηκε και έφυγε. Ο Ζε. Ο Ζε, Λακμαζέ, ναι. I think he was accused. I think. I'm not sure anyway. Now, because you're here still, I know you didn't like Bruno that much, but do you see any difference since he's been at Buffalo? Is that because of him actually changing anything, or is it because the team's made him look better? Buffalo team, that is, obviously. Well, first of all, he's playing as a right winger, which is his position. Number two, he's being told to do the basics, run at the fullback, use your pace and cross the ball. Is he a better player than what he was at Omonoia? Yeah. But do I still think he's a sack of shit? Yeah. Yeah, no, that's fair enough, because I do think there's just, maybe it's because they're actually challenging and they're doing well as a team. Did you watch him against Djurgården? Did you watch him against Djurgården in the Conference League? No, I didn't see that one. Missing, mate. Missing. But that's always been him. That's always been him. He will show up from time to time. He'll make a big performance, and people will be like, see, we shouldn't have sold him. And then he disappears for 5 or 6 games. Like Roman Bezos. He played 1 or 2 decent games in a row, and then that's it for 5, 6 games. He disappears. And they still give him an MVP. How did that work out? MVP of the season last year, yeah? Team of the season last year, yeah? How did that work out? Comes back from a ruptured Achilles, loses 5 yards of pace, even though he couldn't fucking run in the first place. And then he's played centre forward for the last 5 minutes. What the fuck is going on? Cocaine is one hell of a drug. For Anastasio. For whoever, man. Whoever. For the whole club. His son's in the academy, so we must keep him. His son is in the Omonoia academy, so we must keep him. In 10 years old, I have all these. He's in the academy. You got to keep him. Fuck out of here, man. That's what I'm talking about. Priorities. Would you be, honestly, still, like, and this is a question to all of you, would you really be patient if there was just, even if a plan you didn't really agree with, would you guys even be patient for it, or do you think, nah, we need to win now? Personally, you don't have another choice. Yeah. But no. Because 7 years in Omonoia, it's too much. They should learn. I can't wait another 3 years. But necessarily below you. Yeah, but it depends on what the plan is. Give me a scenario. I can't say. I'm trying to think, like when you're just okay. Arsenal's a good example where people have been backing Arteta, and there's obviously Arteta of people that don't want him. They just think, well, what's the point? He's not
who we want to make Arsenal big again, basically. But I do see some strides that Arsenal have made. Now, if Omonoia in that situation, it being second and just losing out a title here and there, this year has been a shit show from Arsenal. But like that's what I mean, like being close and then try and improve your European status in terms of getting to the last 16, quarterfinals, semi, whatever competition it is. Okay. I wouldn't mind seeing that. Did Arsenal allow Arteta to completely revamp the squad? Yeah. Right. Yeah. Did they allow him to bring in players that he wanted? I think so. Yeah. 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 Did Arsenal step to one side and say to the sporting director, Edu, okay, you can go, and then replace him with someone else within, I don't know, 6 months, 7 months? Yeah. Yeah. Pretty much. That's three things that Arsenal have done. Now, would you envisage Omonoia bringing in a sporting director now or ever? Can you see it happening? Not No, really. because you don't need it, because Yanni is the guy that's doing everything at the top. So there's no need for a sporting director. So once again, the president and his best mate have put all the responsibility on Yanni. Okay, so let's move that to one side. Head coach. If a head coach comes in, can you imagine him saying, out of those 23, 24 players, 11 of them need to fuck off. And they need to fuck off within 2 transfer windows, just like Arteta did with a whole bag of Arsenal players. Yeah. Can you see that happening? No. Yeah? Then it comes to the budget, bringing in players that the coach wants. Right, Arteta wanted David Luiz. He wanted all these other players. These what's his name? The fullback that came from Brighton, Ben White, Merino, Gabriel Jesus, Zinchenko, all these other players. He wanted them, right? The coach that comes in on money, can you see them saying to him, do you know what? You give us a list of the players that you want, and we'll do our best to bring them in. Can you see that happening? No. Because if that did happen, that means that you don't need the scouting team, because it's down to the coach to make the decision. So you can't build on something when you don't have any infrastructure or any plan at all. Now, if they were to say at the end of the season, here's a press conference, we're going to bring in a new head coach, he's going to bring in 3 or 4 assistants, not one, he's going to revamp the coaching team. So all the people that were there for years, with the exception of Lugridi, because he's the only one that I know of that's actually done anything. I don't know about the rest of them. I can't speak about them, so I can't shit on them. But the coach is going to come in and bring in his own team. All right, cool. Then we're going to bring in a chief. Okay, we've got a chief scout, but they're going to work closely together. Cool. Academy director, maybe Rutter's going to stay. Depends if Yanni goes. If Yanni goes, then he's going to go because he follows him like he's his shadow. So let's just say he stays and Yanni stays. All right. So Rutter's going to be working on the academy. So you've got a base for your structure. You've got a base. But then you need to carry on that philosophy. If your coach is going to say, right, I'm going to play 4-3-3, for example. Yeah. Chances are, if they're smart, they're going to do what many clubs, and this is what happens in the Premier League, you can know this for a fact. A lot of Premier League clubs, they have kind of like a blueprint. So a style that is being implemented in the first team, and it's then filtered down to the academies, or it'd be U23s, 21s, 19s, 18s, whatever, down to 15s, for example. That's how we're going to play, because that is how the first team play. So whether it be building out from the back, goalkeepers need to use their feet more, closing down, pressing, blah, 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 blah. This is everything within this PowerPoint, and they all do it. Well, I know Spurs do for a fact, right? So is that something that is being implemented now? Do we have this now? Or is it just, well, the academy is completely separate to the first team, and our plan is to develop these young players, and when they're ready to play first team football, we'll loan them out to map. Or if they're good enough to play for the first team, they'll play for the first team straight away. What is the plan? Again, no one knows what it is. And even if we had a rough idea what it was, we couldn't confirm or unconfirm it, because no one at that club has said to us, this is what we plan to do. Now, I don't expect them to tell us their secrets. But when you look at, again, you don't even need to talk about Ajax. You could talk about
Gothenburg or Malmo. Malmo is a perfect example of a club that has, brought through young players, sold them on, or Hammarby. We're going to use a similar model, but we're also going to use our network to find players, not just within Cyprus, but within Eastern Europe, or maybe Africa, or South America, or places where we can bring in young players where they don't have any passport or visa issues. Unfortunately, we don't even know if that is happening, because the track record of this club for God knows how many years, probably since Larko left, is literally pick up the phone, send a WhatsApp message to a whole bag of agents asking for players in specific positions, what we want from a salary, what we want from their characteristics, and then they're all proposed and they're whittled down to 5. And then the head coach has to close his eyes, that one, because there's no data, there's no information, there's no videos, there's nothing. So really and truly, they haven't got a fucking clue what they're doing. Yeah. So how can anyone get their wallets out or their purses and get their cards, get their credit card, debit card, whatever, and get a fucking season ticket, knowing full well that there's nothing to look forward to, literally nothing to look forward to. The only thing I will say is if by some fucking weird masochistic grace we get into Europe, that's when people are going to be interested even more. But if we don't get into Europe, my goodness, if people start buying season tickets, if we don't get into Europe and we get 9,000 or 8,000 or even 5,000, then I have no pity for anyone if and when this club fucks up next season, which it will. Yeah. And don't give me I like going because I want to see my friends. Go to a fucking coffee shop with your friends. Go to the park with your friends. Go to the Thalassa with your friends. Go to Daven. Yeah. That's weird you mentioned that still, because what's his name? Harry Simbu was on a podcast and he said that. He goes, I just go to be with my friends and socialize and do this and do that. And then there was an old man who was moaning about it. He was like, that's the problem with you lot. It's all about socializing. It's not about winning anymore. It's like, Galani, you don't really have much control in this. Yeah, but Harry's got a podcast about Arsenal with thousands of subscribers. So that's part of his income. I know he does a lot of freelance work and everything. He does a lot of, I speak to Harry quite often, in all fairness. But, Harry, this is his job. Arsenal is effectively his job. So I can see where he's coming from, because doing podcasts, like, you do a podcast after your team wins and there's nothing to look forward to. So how can you be motivated by it? And this is the worst thing about it. It's not the fact that, we do podcasts and we're like, oh, for fuck's sake, like, we won the game, but there's anything to be positive about. Like, these guys at the top, they see a win against Ari, and in their warped minds, they think, we got the response. See that conversation we had with them in the Boridiria after the game against Apollon? That worked. Until the next time we go on a shitty run. And they just repeat it again because they think that there's a neuralizer like in fucking Men in Black where you just press the button, everyone forgets what happens. Press that button, look at the light, put the sunglasses on, beep. Oh, I forgot. What's my name? Am I the owner of this club? No. I'm the owner. See, I wore my sunglasses. Guys, I think I'm going to go. I'm going to say good night. On that sad note, we should say good night. Yeah. Make Omonoia great again. Okay. I don't know if you believe in miracles, but I don't. Anyway. Well, this is what I keep on saying to people. Every time they put up a social media post, whether it be tag 2 people and you get a chance to win a toothbrush, or, look at this team goal, just put MOGA. That's it. And some people were doing it yesterday. Hats off to them. MOGA. Don't say anything better about social media. He just puts a habari, glisto. That's the best way. Partino Maggio Fede. Fede. Partino Maggio Fede.
Speaking of which, he's fucked off, hasn't he? He's gone to Brazil. He's gone running to Brazil, man. He's staying there. He's going to be living in the fucking Copacabana beach, isn't he? What for? To find an investor? What? Man, He's on the run, Yeah. bro. He's on the run. The he Ukrainians has want their money. Oh, The Ukrainians want their money. He's on the run. Trust me, daddy. Yeah. Anyway, Everyone guys, wants their Kalimikta. Thank you for Nice tuning in. conversation. Yeah, thank you for you're coming on, Petros, Thank you. Stefano. If you, you're Steph. new, subscribe, like, and share. We appreciate all the help we can get, and we'll see you soon again, sometime next week. Yeah, because game's on Monday. Sunday, so no chance Monday. Yeah. Yay! Yeah. Gaita boys, Papa Stavro. Thanks for everything. Okay. Yeah. Good Adios, night. boys. Kalimikta. Bye-bye. Good night. Bye.